Видза оланныд, кыдзи пыр тайӧ кадӧ ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Кутасны пасйыны лӧня. Таких массовых там салютов, всего этого, конечно, мы проводить не будем. Сыктывкар да Ухтаын таво оз лоны выльвося салютъяс. Ӧткӧн уна он вӧч. Мы очень рады, то, что наши фермеры такие активные, не боятся труда, потому что сельское хозяйство — это кропотливый труд. Республикаса видз-му овмӧс министерство корӧ фермеръясӧс ӧтувтчыны. Тӧдмасьны викингъяслӧн оласногӧн. Комиын котыртісны войвыв традицияяс культуралысь фестиваль. Коми локтан воын шӧркодя нажӧвитас 80 миллиардысь унджык шайт. Тавося дорысь тайӧ 10 прӧчент вылӧ унджык. Кызвынас тайӧ вотъяс, ставнас матӧ 88 прӧчент. Нӧшта кык пӧв унджык вештасны изшом перйӧмысь да вӧрын вӧдитчӧмысь вотъяс. Та йылысь висьталіс республикаса юралысь. Тайӧ четвергӧ нин Каналан Сӧвет чукӧртчас, медым видлавны регионлысь сьӧмӧн вӧдитчӧм кузя медся тӧдчана документ. Прогнозируется, что доходы от безвозмездных поступлений в бюджет также вырастут. В 2023 году они составят более 16 миллиардов рублей. Это на 24% больше, чем в 2022 году. Отмечу, что в ходе исполнения бюджета в 2023 году данные суммы могут корректироваться в сторону увеличения. Теперь о государственном долге. С учётом ожидаемого исполнения бюджета Республики Коми в текущем году объём государственного долга регионам на 1 января 23-го года прогнозируется в объёме 32 миллиарда 819 миллионов рублей. С учётом привлечённого в республиканский бюджет средств и погашения некоторых долговых обязательств верхний объём госдолга Республики Коми на 1 января 2024 года по прогнозу составит 44 миллиарда 842 миллиона рублей. Это 55,5% от суммы дохода региона без учёта безвозмездных поступлений. Россияса правительствокӧд сёрнитчӧм серти, Комилы сетасны кредит, медым тупкыны бюджетлысь дефицитсӧ. Та дырйи колӧ, медым канму уджйӧзлӧн ыдждаыс эз вӧв 53 прӧчентысь унджык. Но кыдзи пасйис Владимир Уйба, оланпасӧ пыртісны вежсьӧм, код серти позьӧ содтыны тайӧ лыдпассӧ, кредитсӧ кӧ видзисны тӧдчана проектъяс вылӧ. Верхний предел государственного долга Республики Коми на плановый период 24-го и 25-го годов будет корректироваться с учётом обязательств, принятых на себя Республикой Коми. Уважаемые жители республики, я ещё раз хочу подчеркнуть, что, несмотря на многочисленные прогнозы скептиков, критиков о том, что бюджеты других регионов, и в частности Республики Коми, в 23-м году под очень большой проблемой, что бюджеты будут снижаться в показателях от 22-го года. Цифры — вещь реальная и упрямая. Поэтому цифры, которые я вам сегодня назвал по прогнозу на 2023 год, реально показывают о том, что действия правительства Республики Коми в отношении всех участников поступления, налоговых поступлений в Республику Коми соответствуют тому, что налоги в Республике Коми растут. Талун матӧ став республика зільӧ отсавны мобилизуйтӧм войтырлы. Сідз, Вуктылын чукӧртӧны тепловизор вылӧ сьӧм. Интаын гижӧны салдатъяслы письмӧяс. Сыктывкарса вурсян фабрика дасьтӧ салдатъяслы шоныд кӧлуй, а дачникъяс косьтӧм вотӧс, медым боечьяс эз висьны. Бурсялӧма йӧз йылысь висьталас Надежда Бушенева. Здравствуй, дорогой, уважаемый солдат. Я обычная девочка, учусь в гимназии номер 3 в четвёртом классе в городе Инте. Я хочу сказать тебе спасибо за твою смелость, за то, что ты нашёл в себе мужество пойти нас защищать. Матысса тӧв, салдатъяслы колӧ шоныда пасьтасьны. Найӧ эськӧ могмӧдасны колана паськӧмӧн. Но киӧн кыӧм кепысь да носки медся бура на шонтас. Мы попросили горожан приносить. Ми корим олысьясӧс вайны кыӧм кепысь носки. Сэтшӧм окотапырысь шыӧдчисны, вайисны нӧшта шоныд кофтаяс. Мыйкӧ кыисны, мыйкӧ ньӧбисны, кодлӧн кадыс абу кысьӧм вылас. Ӧти партия ыстісны нин, медся уна вайӧны носки. Мед салдатъяслӧн кокъяс некор эз кынмыны, но кыӧны и шапкаяс да шарфъяс. Серпасалӧны коми серъясӧн. В это тревожное время, я думаю, что мы на своих местах делаем всё, что каждый может. А тайӧ Сыктывкарса вурсян фабрика. Флисысь шарфъяс, кепысьяс, шапкаяс. Биармия овмӧс вурис нин 1000 сайӧ комплект. Ставыс уна рӧма, но уна размер. 7 асывсянь и сёр рытӧдз. Тадзи уджалісны аньяс. Работали, естественно, мы и субботу, и воскресенье. Уджалім нёль лун, мед заявка эштӧдны. Став заказ мед удитны вӧчны. Нюжӧдім уджалан лунсӧ, но нывъяс окотапырысь кӧсйысисны. Тайӧ ӧд миян зонъяс ради вӧчсьӧ. Медся уна кад муніс кепысь вылӧ, тайӧ медся сьӧкыд уджӧн лоис налы. Это тыльная сторона, ладонная и пальчик, напалок. Так, вот самая трудоёмкая работа, это, конечно, выкраивание рукавиц, мелких деталей. А вурсигӧн мӧвпалӧны на йылысь, кодъяс талун дорйӧны чужан му. И мый зонъяслы лоас шоныд налӧн вурӧм кепысь да шапкаясын. Конечно, думали мужчин, да. Быть мӧвпалім мужичӧйяс йылысь. Вурсим весиг шойччан лунъясӧ. Ставныс гӧгӧрвоӧны, мый талун ёна колӧ миян отсӧг. Гырысь овмӧсъяс, общественникъяс, волонтёрскӧй шӧринъяс да республикаса олысьяс. Мобилизуйтӧмаяслы отсасьысьяс лыдын некымын сюрс морт. Здесь у нас ноутбук для ребят из учебного центра. Далее. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять. 10 пар шерстяных носков. Ставыс стрӧга арталӧма, мед быд доброволечлы тырмис колана лекарство, продукта, термобельё. А нӧшта йӧз вайӧны весиг косьтӧм вотӧс. Арын пӧ быть колӧны витаминъяс. Есть примеры, когда ежемесячно одна и та же бабушка приходит и с каждой пенсии приносит 1000 рублей. Быд тӧлысь ӧти и сійӧ жӧ пӧч волӧ да вайӧ 1000 шайтӧн. Мед позис ньӧбны рация, батарейкаяс, носки вайӧны йӧзыс. Мыйӧн коді вермӧ, сійӧн и отсасьӧны. Отсавны салдатъяслы лоис кокньыджык. Ӧні эм QR-код, мый серти позьӧ ыстыны сьӧм Комиысь мобилизуйтӧмаяслы «Всё для победы» акция подулын. Став чукӧртӧм сьӧм мунас салдатъяслы колана торъяс ньӧбӧм вылӧ. Тайӧ каска, бронежилет, шлем, спальник, а нӧшта техника, мый ёна колӧ тышын: квадрокоптер, ноутбук, оптическӧй бинокль, войся кад дырйи аддзан приборъяс да сідзи водзӧ. Вуктылса олысьяс чукӧртісны сьӧм асланыс землякъяслы, кодъяс нуӧны служба Херсонскӧй обласьтын. Сьӧм вылӧ ньӧбисны тепловизор. Чукӧртісны 120 сюрс шайт. Колана приборъяс передӧвӧй вылын нин. Миян боечьяс гижисны шыӧдчӧм, кӧні аттьӧалісны землякъясӧс татшӧм бур козинысь. Уважаемые жители города Вуктыл, от всех военнослужащих с передовой говорим вам огромное спасибо за вашу поддержку. Ваша поддержка бесценна. Мы знаем, что вуктыльцы не в первый раз проводят подобные акции в поддержку нашей армии. Вот и сегодня вы подарили нам тепловизор, с помощью которого мы спасём много жизней наших ребят. Вуктылсаяс водзӧ чукӧртӧны сьӧм, кӧть колана приборыс ньӧбӧма нин. Тыдалӧ, тырмас нӧшта ӧти тепловизор вылӧ. Сійӧс тшӧтш ыстасны миян доброволечьяслы. Надежда Бушенева, Анна Зубарева, «Юрган» телеканал. Выль во Комилӧн юркарын пасъясны лӧня. Та йылысь висьталісны Сыктывкарса мэрияын. Кыдзи мукӧд воясӧ, карса уличаяс мичмӧдасны. А изэрд вылын кутас уджавны каток да йиысь кар. Челядьлы ёлкаяс тшӧтш котыртасны важ ногыс, а со, шуам, салютыс оз ло. Да и гажӧдчан вылас видзасны этшаджык сьӧм. Ухтаын сідзжӧ оз ло салют. Та йылысь журналистъяслы висьталіс карлӧн мэр Магомед Османов. Кыдзи мукӧд воясӧ, изэрдъяс кутасны мичмӧдны карса гырысь овмӧсъяс. Бюджетын та серти сьӧмсӧ эз урчитны. Строительство, это будет зависеть от градообразующих предприятий, как они примут решение. Йиа каръяс век вӧчлісны карса гырысь овмӧсъяс. Видзӧдлам, мый найӧ шуасны. Дерт, челядьлы выльвося гажъяс котыртам кыдзи кольӧм во. Корпоративъяс серти быд овмӧс ачыс кутас видзӧдны, колӧ оз та кадӧ гажӧдчыны. Но и салютъяс таво карын оз лоны. Изьва районын лӧсьӧдісны юрсиктсянь Шельяюр да Изьва вомӧдз туйсӧ. Подрядчик сигӧртіс та серти став уджсӧ. Ветлыны сэті бара на позьӧ. Регионса туйӧс дӧзьӧритан управлениеын пасйисны, мый та кадӧ туйяс лёкмӧны уна муниципалитетын. Такая ситуация происходит не только в Ижемском. Татшӧмыс тшӧкыда паныдасьлӧ оз сӧмын Изьва, но и Печора, Усинск, Чилимдін да Кулӧмдін районъясын. Подряднӧй котыръяс зільӧны вочасӧн лӧсьӧдны туйяссӧ. Ведомствоын пасйисны, мый татшӧм жӧ туйяс майшӧдлӧны и Усинск районын олысьясӧс. Сэні Лыжавом сикт дорын лёкмӧма ю дорӧ лэччаніныс. Подрядчик босьтчис нин сійӧс лӧсьӧдны. Локтан воын нин Коми босьтчас стрӧитны войвывса широтнӧй ход. Та йылысь висьталісны Юралысьлӧн администрацияын чукӧртчылӧм дырйи. Чинаяс сёрнитісны регионса транспорт тэча сӧвмӧдӧм йылысь. Мый выльсӧ та серти виччысьны республикаса олысьяслы, висьталас Ксения Мишарина. Таво Комиын нуисны матӧ 30 миллион пассажирӧс: автобус, самолёт, кӧрт туй да ва кузя. Комилы тайӧ абу ичӧт лыдпас. Санкцияяс да мирын вежласьӧм вылӧ видзӧдтӧг, тайӧ тэчасыс регионын бура уджалӧ. Сідз, талун кежлӧ регионъясса войтырлы позьӧ вӧдитчыны республикаса 34 автобуснӧй да 207 муниципальнӧй маршрутӧн. Выделенное финансирование из республиканского бюджета составило... Таво кежлӧ республикаса сьӧм кудйысь сетісны 119 миллион шайт. 23-ӧд да 24-ӧд вояс кежлӧ урчитісны 112 миллионӧн. Ставыс тайӧ отсалас котыртны маршрутъяслысь уджсӧ кывкутӧмӧн да мытшӧдъястӧг. Сёрнитны кӧ сыныд кузя ветлӧм йылысь, то тані ыджыд удж котыртӧма, медым позис вӧчны республикаса ылысь сикт-грездъясӧдз кытчӧ мӧд туйыс абу. Торъя нин тулыс арӧ. Отсӧг вылӧ воӧ регионъясса авиация. Кольӧм во Коми авиатранслы сетісны 1 миллиард 800 миллион шайт, но и тайӧ абу на ставыс. Программа предполагает восстановление парка вертолётов. Программа серти во помӧдз колӧ дзоньтавны 15 вертолёт да судзӧдны ӧти вертолёт лизинг пыр. Сыӧн кутасны вӧдитчыны медицина катастрофалӧн шӧрин. Оз вунӧдчыны и пармаӧн ветлысьяс йылысь. Талун кежлӧ Усть-Цильма агропромсервис овмӧс уджалӧ республикаса Печора — Вуктыл маршрутын. Куим муниципальнӧй, а нӧшта паромын квайт вуджанінӧн. Тавося кос да жар гожӧм нӧшта ӧтчыдысь петкӧдліс, мый юяс колӧ джудждӧдны. По паромным перевозкам возникают вопросы. Паромъясӧн ветлӧм серти эмӧсь юалӧмъяс новлӧдлысьлысь муниципалитет да туй вӧсна кывкутысьяс дорӧ. Колӧ вӧчны ставсӧ, медым ветлысь-мунысь да груз новлӧдлысьяслӧн вӧлі этшаджык мытшӧд. Аддзысьлӧм дырйи сёрнитісны и локтан вося удж йылысь. Медводз тайӧ маршрутъяс котыртӧм могысь сьӧм урчитӧм, а сідзжӧ нуӧм груз да йӧз серти лыдпасъяс содтӧм. Лоасны и гырысь проектъяс. Сідз, локтан воын нин регион босьтчас стрӧитны войвывса широтнӧй ход. Ксения Мишарина, Ксения Лосева, Артём Соколов, «Юрган» телеканал. Комиын уджалӧ 19 сельхозкооператив, кытчӧ пырӧ 203 овмӧс да фермер. Му вылын зільысьясӧс регионса видз-му овмӧс министерство босьтчис ӧтувтны 19-ӧд восянь, но кыдзи тыдовтчӧ, та серти эмӧсь и мытшӧдъяс. Паськыдджыка висьталас Татьяна Супряткина. Тӧв матын, та вӧсна уджыс овмӧсын юр вывтыр. Прӧст кадыс дзик абу. Илья Изъюров фермер и важӧн велаліс асывсянь сёр рытӧдз уджавны. Буду говорить за себя. Проблемы нету посадить. Ас йылысь сӧмын верма шуны, мый менам абу мытшӧдыс тулысын пуктысигӧн, гожӧмын ёг весалігӧн. Эм мытшӧд босьтігӧн арын, и вузавны эм кытчӧ, таын абу жӧ мытшӧдыс. 137 тонна картупель нуисны овощехранилищеӧ, сэтчӧ жӧ тӧрис 37 тонна мукӧд град во пуктас. В этом году хорошее подспорье было то, что на картофель субсидии получили мы авансово. Там всё зависит от засеваемой площади. Эти деньги мы потратили в том числе на закуп семян, улучшение плодородия почвы. И это нам достаточно очень хорошо помогло. Ордымын нёль крестьянско-фермерскӧй да 14 асшӧр кӧзяйство. Ӧтувтчисны куим во сайын, мед кокньыджык уджавны вӧлі да субсидия босьтны. Мы очень рады, то, что наши фермеры такие активные. Ми зэв радӧсь, кутшӧм водзмӧстчысь миян фермеръяс. Ӧд уджыс уна, сьӧкыд, но найӧ оз повны нинӧмысь. Сельхозкооперативъяслӧн лыд серти водзын Кӧрткерӧс да Кулӧмдін. Таво содіс лыдыс и Койгортын. У нас такие различного направления. Миян уна туйвизя эм кооперативъяс: и чери видзан, и вотӧс чукӧртан, и мазіяс рӧдмӧдан, кӧсъям восьтыны. Таво сельхозкооперация вылӧ юклісны 8 миллион. Локтан во вылӧ сьӧмсӧ содтісны кык пӧв. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Кӧрткерӧс район. Комиын таво лоис 100 гӧгӧр туйвыв неминуча, кӧні мыжанас вӧліны код юра шоперъяс. 12 морт пӧгибнитіс, 139-ӧн доймисны. Тайӧ кольӧм во дорысь этшаджык, но лыдпасъяс шогӧдӧны. Неважӧн на Интаын код юра зон пуксис бакислӧн машинаӧ да виис 15 арӧса нывка да мужичӧйӧс. Кыдзи регионын зільӧны чинтыны код юра шоперъяслысь лыдсӧ, висьталас Алёна Терентьева. Тайӧ кадръяссӧ Интаын снимайтіс машинаӧн пукалысь пассажир некымын здук аварияӧдз. Салонын ставыс кодӧсь. Нывка гажаа довъялӧ юрнас. Оз на тӧд, мый здук мысти сылӧн олӧмыс орас. Напугали всех подруг. Ленинград, электроклуб. И нас Со мый коли машинаысь. Кӧрт ёкмыль, кык морт кувсис. Талялісны велосипеда мортӧс, сылы вӧлі 49 арӧс. Через 5 минут машина скорой помощи. 5 минут мысти тэрыб отсӧг воис, медикъяс ӧдйӧ донъялісны лоӧмторсӧ, корисны нӧшта кык тэрыб отсӧг. Нӧшта куим морт ёна доймаліс, кыкӧс нуисны реанимацияӧ, ӧтиӧс травматологияӧ. Некод абу вӧлі пысасьӧма безопасность тасмаӧн. В дальнейшем двое пациентов с реанимации 15 числа после стабилизации состояния были переведены. Кык пациентӧс реанимация бӧрын октябрь 15-ӧд лунӧ вуджӧдім травматологияӧ. Октябрь 16-ӧд лунӧ ӧти пациент ӧткажитчис бурдӧдчыны стационарын. Автоинспекторъяс серти, шопер кӧсйӧма ордйӧдны водзын мунысь машина. Ыджыд ӧдӧн петӧма воча полоса вылӧ да талялӧма велосипеда мортӧс. В настоящее время Шоперсӧ, чужӧма 2001-ӧд воын, пуксьӧдісны стража улӧ. Медся омӧля доймаліс шоперыс. 21 арӧса зон больничаӧ водны эз кӧсйы. Сылы вермасны сетны 15 воӧдз. Тайӧ абу ӧтка татшӧм лоӧмтор. Код юра шоперкӧд авария вӧлі Удораын тулыснас. Айкатыла Кослан туйлӧн 123-ӧд километра вылын машинаяс зургысьӧм бӧрын сотчис кык морт. Аварияын мыжаыс да 10 арӧса кага. Олӧма мортлӧн правоыс эз вӧв. Не справился с рулевым управлением, выехал на сторону дороги. Эз куж рулитны, петіс орчча полоса вылӧ, зургис воча локтысь датсун, кыкнан машинаыс ӧзйисны. Нӧшта ӧти пассажир колис ловйӧн, сійӧс нуисны Эжваса больничаӧ. Воча машинаысь доймалісны 38 арӧса мужичӧй да 12 арӧса детинка. Найӧс вайисны Удораса больничаӧ. Во заводитчӧмсянь Комиын код юра шоперъяс вӧсна кувсис 12 морт, 139 доймаліс. Колян во серти этшаджык, но век жӧ уна. Код юрӧн руль сайӧ пуксьӧмысь штрапыс 30 сюрс шайт да правосӧ мырддьӧны 3 во кежлӧ. Мӧдысь кӧ лоис, пуксьӧдасны дзескыдінӧ, но весиг татшӧм чорыд накажитӧмыс абу тырмана. Нӧшта повзьӧдлӧ, кор коддзӧм шоперлӧн машинаӧ пуксьӧны пассажиръяс. Найӧ оз ӧлӧдны водительӧс, но весиг тшӧктӧны ӧдйӧджык мунны. Сідзкӧ и найӧ мыжаӧсь аварияын. Талун колӧ кыпӧдны йӧзлысь кывкутӧмсӧ туй вылын кодалӧмысь. Оз ков лэдзны код юра мортлы пуксьыны руль сайӧ и звӧнитны ГИБДД-ӧ. Да, нам помогают граждане, сообщают. Миянлы отсалӧны йӧзыс, юӧртӧны телефон пыр. Миян эмӧсь йитӧдъяс войся гажӧдчанінъяскӧд. Кор сэсянь юӧртӧны коддзӧм шоперъяс йылысь, став юӧрсӧ ми видлалам, пасъялам. Но йӧзлӧн кывкутӧмыс этша на. Статистика серти, Комиын ГИБДД-саяс быд лун кыйӧны 14 гӧгӧр коддзӧм шоперӧс. 20 прӧчентӧн унджык колян во серти. Федерациялӧн тшупӧдын важӧн видлалӧны нӧшта мера. Мырддьыны машинасӧ код юра шоперлысь. Чайтсьӧ, татшӧм дыр виччысяна оланпассӧ вынсьӧдасны. Тӧдмасьны викингъяслӧн оласногӧн позис кольӧм шойччан лунъясӧ Сыктывкарын. Комиын котыртісны войвыв традицияяс культуралысь фестиваль. Пырӧдчисны эз сӧмын республикаысь, но и Кострома да Северодвинскысь реконструкторъяс. Кыв сета Наталья Муравьёвалы. Тӧдмасьны войдӧрся сьыланкывъяскӧд, видлыны кӧртысь вӧчасьны да чӧсмасьыштны. Войвывса традицияяс фестиваль вылын ӧтпырйӧ некымын площадка. Ставыс интерактивнӧй. У нас при клубе есть музей живой истории. Миян клуб бердын эм история музей, экспонатъясыс сулалӧны веськыда джаджъяс вылын, абу нинӧмӧн тупкысаӧсь. Мед ставсӧ позис киӧн видлыны, ставсӧ тайӧс аддзисны миян клубӧ пырысьяс. Позьӧ весиг видлыны, кыдзи уджалӧ требушет. Тайӧ из шыблалан важ машина. Войдӧрын сы отсӧгӧн дорйысисны вӧрӧгысь. А нӧшта тані позьӧ донъявны, кыдзи войдӧр йӧзыс кадсӧ колялісны. Вначале идёт определённое время исследования, потом Ми туялам торъя кадколаст и материалъяс вылӧ подуласьӧмӧн лӧсьӧдам ворсӧмъяс. Буретш тадзи Войдӧрын йӧзыс кадсӧ колялісны быдсикас ворсӧмъяс сайын. Чӧсмасьтӧг ни ӧти фестиваль оз коль, и со тайӧ тшӧтш чуймӧдіс гӧстьясӧс. Быдӧн видліс пувъя капуста пӧжас, а сёйыштӧм бӧрын мастер-классӧ позис пырӧдчывны, пряникъяс серпасавны. Выпекаются они недолго. Пӧжалӧны сійӧс 15-20 минут. Дыр позьӧ видзны, сы вӧсна мый эм ма да уна сикас пряность. Воӧдз позьӧ видзны. Фестивальсӧ нуӧдӧны медводдзаысь Сыктывкарын, а «Кречет» клуб воссьывліс 25 во сайын нин. Сы мында реконструкция удитісны нин котыртлыны. Россия пасьта татшӧмыс сюрс сайӧ клуб, быдӧн йитчӧма ас регионлӧн историякӧд. Наталья Муравьёва, Ксения Лосева, Северин Арпа, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Та кадӧ кинотеатръясын петкӧдлӧны «Сердце Пармы» фильм, мый висьталӧ Москваса княжество да Уралса войтырлӧн вензьӧм йылысь. И кыдзи тыдовтчӧ, сэні снимайтчис коми зон, Кулӧмдін районса Джеджемын чужлӧм Василий Напалков. Сылы отсалӧ сэтчӧ веськавны чужан кыв бура тӧдӧм. Ӧд фильмлӧн ӧткымын герой сёрнитӧны ӧта-мӧд костас комиӧн. Василий снимайтчӧма тӧлысь чӧж, и нӧшта вежон отсасьӧма кыдзи коми кыв кузя консультант. Кыдзи тыдовтчӧ, чужан кывсӧ том морт пыдісянь велӧдӧма медводз шӧръягса школаын, а сэсся искусствояс гимназияын. Ачыс Василий тшӧтш ышӧдӧ ассьыс челядьсӧ пыдди пуктыны чужан кыв. Семьяяскӧд олӧны Санкт-Петербургын. Но сиктӧ волігӧн ныв да пиыс сёрнитӧны мича коми кывйӧн. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын лымъялас, 4 градус кӧдзыд. Интаын усяс лым, 3 градус кӧдзыд. Усинскын лымъялас жӧ, 2 градус кӧдзыд. Печораын лымъялас, 1 градус кӧдзыд. Вуктылын усяс лым, ывлавылын лоӧ 0 гӧгӧр. Чилимдінын неуна лымъялас жӧ, 0 гӧгӧр. Ухтаын лоӧ 0 гӧгӧр. Косланын 1 градус шоныд. Мылдінын 0 гӧгӧр. Кулӧмдінын 0 градус гӧгӧр. Абъячойын 1 градус шоныд. Сыктывкарын тшӧтш 1 градус шоныд. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.